yebare munonga w'ekitinisa Edgar ngenda kutwara umugisha wo kutangira abari kureba GNTV kandi ntware n'umugisha wo kutangira batahi banje abari mu studio omuri ekyo numara sisa turanantera obuyaga mbwene rizo nimpamya namuretera mukama we kandi president wanje w'ekibiina kyaitu kya Alliance for National Transformation w'ekitinisa General nyenda kukwakira naddaraha program eki kandi nanoguma nofayo kugira obwo kuburyomu kugira ngo ugire kuwagamba n'abanyayuganda na munongo kongera kuba muri ensonga eziri kufa mu ihanga na n'ensonga z'ekibiina kyaitu. Ndi Asime Douglas binjira of course ninye coordinator w'eminyeto Bwambara district kandi ahabw'ekibiina ekya Alliance for National Transformation. Indeed najera mani president owijaha ebigambo byanje hati nija kongera kubahatira nomara sisa katwa najya ngundi nyenka mbwene impamya yareba president na nabandi abintura musherekere nimpamya RC sector arigera habo kuba kayandaganise ngo shayo nakubiro batahindukire na waratu joining. Bari munonga kandi bari Douglas kwija kandi we nakubasa kuba Douglas ninja kusiga ahabo kugira ngo wire gone bakashatu ntuba twinaha kandi rero ikibina cyabo ugezeho kumanukira presenting na munongo mu kuganira n'abageni batureba ninjiro kwe no bamba kwera ujuzi hora nabwe nyine Abat nangumye Abat no w'ikibina cy'abatabitwe nyine abarwanyisiriza National Resistance Movement kandi ayine kitegateko cyo kwija kuzahantebe kumyishengero aha bwakashari South eri kushangwa muri Mbanda district nakwaki bari munongo w'istinsa Edgar wanjirize ndebe nyakira bari ba GNTV kandi wanjirize umustinsa chamani nyakire w'ekitinisa president w'ekibiina kya Alliance for National Transformation amazina nkaburijo nibanyeta nangumya Abat Storuguma wabinji bakumanya nko muto Dauda wakashari South umuko mutano nkirize nyakire w'ekitinisa nyono manka gumani mwetara CC no byabiri commissioner konkara CC no rewe kaguma linkizi nari konkani mwakira kandi ngira ngo baza munonga bo kugira ngo binjo muri aba bo mu government we naye hayubire bweye ahamyaka ye arebeka ngo businjo barese naza kubukuratiriza agumizemo ari kuyinegeze ntunguka abo kuba ikindi kwenda kugambira Edgar hati ekirunji wagambira abantu ngo mu kibina cya National Resistance Movement toru kubasa kusigaye bayihwira hibaroho nubarya ukazayi barusha kuronda imishako ekyo tishero kubasika konganyenda okusima abanyayuganda kandi ko mutano nchize nsimo y'istinsa president Museveni abo businje n'entunguka kurwa ku murwenda kinana mukaga kushikerizo bakanda abantu byaro gukorana babireba nesiga ngo bwira hibura bwashikire bija monjere yo muntebe bari munonga kandi bari nakwijja reka nyakire commission ahabwa RCCs na RDCs mu Western Uganda afande James Mwesije nakwashira bari munonga moderator nanye nyenda kwakira afande Geno Mukiramuntu kandi omukamo w'ekibiina cy'Kibagamba kandi bayirewe omwaka wa contributingire munonga aha kureta obusinge obutu kweyagarra muhati kandi obusinge obu bukayamba abantu tukazaha tukakana konka turikworekana ebintu tukazaha tukabura kwikirizana konka nyenkyakare tukekerezana kandi nangwa nyiramatsiko ukuburiza kwira mutariyaga kumwe babare kandi ubare bija afande ubare kubasa kuba nabija retired Major General Gregory Mugisha Muntu Oyera aho binyi tro kumanyanka Mugisha Muntu. This is the second time ndo hosting GNTV. I remember the first time ukabari program yanje ya Morning Blaze on hotspot one here. It was a show that people were saying Mugisha nagarukana na bajya naija kuyija kwa risiyo bwira bene rizoba kuna abanintera ese mundu kugambira fande mutahi wawe James it's okay let's come and talk to the people and it's interesting. Thank you very much kandi bari kwisha yewe mnangu mwa Edgar na GNTV okutaya isa nisima na ba panelisi bagenzi banje bariyampa turiyo umuntu zakumara mu ebro bena twaiza chimwerizo tugezaho kugumuza muna program yite tutahamu yo kombe ko buciko
ogw'ekibiina okantwikyereza ekyo kwombeka omusingi gwa buri kintu ekyo orikuba noyenda kutambuza mbwenu turi omuri mbara tukurugamu tuza omu Christmas omwaka gurikwija nitugumizamu na programu niyemwe aho tukutungira ebyokukozesa tugira aho twakwata tugira emirimo ei twakorayo mpora oku turikuja kuhika kuhendera bari munonga afande mugisha muntu kandi bari munonga bareba GNTV nimbasimira kimwe nimbakunda kolo kuba noreba nituburebero bike tukahendera umwaka ogu mukama ari umuhezi witu abo kubo bwiro bwinji no butwaheza waza kuba noreba kibero ni 18 ukwezi 12 wahurira na Jeno umuntu kwari kugambira ebibarumu baza kuzo mu Christmas then omwaka ugurukuje cyo nje banyisa ngo tuyinobwire buke tukazombero bikuru tukabana tuhezo ku mwaka abumba baza mukama tukatana ku mwaka ugurukuje abene batureba aho rukuraba n'abantu abinje bitwa tuganira kutwa ntusiyo bwire nkobu mu myaka y'itwije ntuhikamu enshonga hamino y'abantu yinji nebiri yogwebembeza politics yanga gitundu rutanga ekiri kugenda mu nisho ni kiha ecyakwasa kukorwa ekiremere niki abanyarwanda okwe twine ebigambo na n'enshonga nyingi kuba tukereza kutwagira umuhanga yite Uganda ery'abarwanirire bamwe abunyi no mu studios na nabanda bari batureba twatunga muna n'enkora ya democracy enkora eyo kuzana mu bibina bitari bimwe na bimwe na mbwendo to abantu gane jo kwano reba abamwe baganirira kuri giro ekibine kibaruna n'entekateka y'ibine na nimwe bino batureba nkoko mwene kuko ryaho urantu nangwa hatiziramo ikintu cyo kugira ngo kuno twakubasa kukwatanisa oburyaho hakija dialogue hakijo kugamba hakijo kuhikanisa bitekateko tukabasa kureba ngo twatunga transition and smooth twatunga okutunga bwebembezi oburyaho obusya obwihore ninga shobu bwagumaho konka tukagira bitwatereza ihanga bikabasa kutebekana abamwe bari mu kwekwaso mu ngeri tukutwara mu oburugwito mu ihanga abandi bari mu kwekwaso ebiri kwijana bifu mu ihanga na nenye bembera ya president yo kakutanso na government ye abamwe umuryabo harumwa bunyina abo kuja kubana baganiya nangwana ni wego no tureba abo kugira ngo gwe obuhereza turi kubutunga ebitwakubende tutunga wundi turi kubutunga mu bwire konka twakubende twenda hagira empindukana n'ibindi kebe nanyina mutandike na afande mucha muntu eto kwanza muryo mu limbarara kuko wagamba and some other areas muryo mu building structures muryo mu kureba kangu of course muryo mu ANT cyo kibina ecyo rukwebemberana n'abandi abo nareba abanywana babo binji abari hero ko rukubana ureba imbere y'ituruho ko rukubana kika bagira nkonka twakugumizamu omwanya gwo kuza kuronde bibine bindi omwanya gwo kuza kubaganisa abantu abamwe kuba rukugamba twakwatanisa ubundi tukaguma turukumwe mukahabura government ero ekaguma negendo mu mission pora kutari yo kubagabaganisa no kuronde bindi no kire bota wabo buri kibena nco kino musinje gukira kuba ncomekera umahanga gatebekene aho kushangara mu obwebembezi aho kushanga ibintu bahayahayana bekahayanira programs zibakuba beine kandi abantu bino ubwayo bwo kutera ubururu butarimo ebyo kuriyanga tansanke bitaho manga maga Afrika abantu ibintu byakwa biro bishate na bitara kiba kiteka bikora aho kaburi kibina nkibankireta program yacho abantu bakigihurukiriza bagicereza bazenyuma yacu ecyasinga kiraho mutizo mu government byasingwa zo mu opposition no birebe no bo mahanga gabire democratic problem yetu kino mu Africa mu mahanga gamwe na Uganda yitegera mu encourage tekabiro so nchuru kurebera abantu bakwena ngo nebina ebine programs zitakushana bihinduke bibekimu hata abantu babura kumanya ngo kumukwata government ni mutego kwa mwine no muringo kugitambuza kandi nkirizana yanyu yetari kushana nangwa no mukugikwata government noje kushanga mwenda kutore mahande tari kushana naco kirete bizwe bikira konga omwanya gukikwanchete nisangwe bina bikoraganire hamwe biho government ekubero naco nkibasika babi no muringo gubar kwa bikirizine tinkureyo kibe kiko kiri hariye konga no bukikuba kitakabeiro bagera ngo yorazona tumanyira hiki koko riyo mwihanga mu bantu bafutera toshi bakarebe bibina ne kiriyo mu butegeki bakareba ne bitakagiro mu butegeki
abantu basharamba bakagira ngo ekibine cyo tukwikirizamo bakazi nyuma yacyo nacyo kirimo abantu bakuba bari kwetegeza icyo gukora umuntu bakuba hatabireho ngo bayegita abantu begitire nyuma y'ekibine cyo ibyo nabyo nibyo biremerewe kwegita abantu bakira bagira ngo ekibine cyo kikwasa tusyankaye umuhanguzi bazi nyuma yacyo ni struggle abo ntakwikirizana nabo n'abari kuhanaka utokakire aho rukuze akigendera cyo kuboro konka abwe bizowe wabugabwa no muhanda washangamo bafutega empimbi washangamo arabafuteme bina hato okirebe biyone birikutinisa ukahanaka utakakira aho rukuze abantu abakoba batine umutima guhamire no mushinya bahanaka barga struggle hati nko opposition no ebine bitari mu government ebyahandikiza nebina abrana mwenda ebandikira konke bir active byo kushanga bine offices bine abebembezi umuceka bihanga bine abebembeza barafilinye ka candidates tibiri kurenga mu mukaga ni mango bwire ngwija kwika abantu batujogora nibarebe kibira kimwe n'inga bibiri nibaze nyuma yacyo nabyo n'inga bibiri byaye kwatansa nibikakwata ihanga eri nibateye kuba bikirize no muri ngo baratwazemo rero bakaruta muhanda ubwo ko nibena ngo gushoborore ibiziba bitoro so abantu bareke kwerarikira umwe kwa kureba ukubura kwemera no kwegita rero kikabaretero kuhaza no bazombe bine bibakwikiririza babyombeke umuri wo kwenda kubyombeka kureba ngo ekibina cyone cyabako abantu bako barimo cyabanjo cyakwato butegeke kibembere ihangeri kurungi nko kutahantwe nangu ryebemberwe icyo nicyo tekwa kubandiza kwecho none cyo kwegeta mutaka kikiraho kumuri kwegeta ni kirungi kuko no mwako mutegeisire ekibina cyone kirakwato butegeke cyo kina abantu bino buvunanizwa kibe kina abantu bina mazima kibe kirimo abantu bakwikiriza umwe abaganda bakweta ubwerufu ninga transparency kibe kine abantu batine buriyarya abantu bakwikiriza mu buringaniza ekibina kirimo abantu bo muri ngogo umbanti ikumukashango mbebembezi baco mushanje umunana nibikirizo mbintebe kitebekanisi hano abantu urutaro rukubara bari no ninja kwa nimugurikira afande mugisha muntu ekanzo wa commissioner mwese korwa no hurra ibigambo ya colleague this is ngoko wapano gambo uri kumwanjura uri kuganira umwahabareze urusinjo muhanga umuntu uri kumanyaje umuntu kwatirine one no gwebemeza abo kubuyabira byo mumahe akaba wameka manda for some good time korwa no rebo kwa kubana gambo for a very long time and the good thing ekindi kubani nkunda n'abaningamba hari yecho about geno muntu no kugira ngo umubanta baragizireho scandals ezitaro ubuyabira byo mwebembezi bwe ezindagirizo kwenda kurondereza umwire bw'amahenka ronda zikaguma zimburire arimo mweno kwari kubana gambebe yagira ati government kuba n'abantu abashugine kuba n'abantu aba straight abantu abaterire kuba n'abantu abatarukwendeza abatine buriyariya abantu abahami bari kugitwaraje nikwereka ki afande takakirariye cyo moderator afande mugisha muntu yagamba demokarasi mu Afrika hazo umwe begekera government y'umbwebendezi ubundi ngo yetabuye niwe ningira ngo demokarasi yitu ya Afrika no mu opposition bishobi nangwa government hakiriye ko yatsizika kamara hubi nangwa rwo kora abantu bagira twegeye eyi barashobiri kati rebe cyo kureberaho FDC ekeje namani mengi kokushoti yaza kwigahigana munonga na movement na kwika no kugitsinda tsindukaho ekenda kugiyeho mukagiri abo bembezi ba Afrika
okweyendeza bagitagura namwe ko bataragitagwira afande mukisha muntu kataka ibintu ikindi ko bagitagwira nupu yabarabo barfire mwatagwire itoga titwari hatkebe nayo neye timba kuza kunanga afa nupu yataguka mwe naba muri kiba kugerera movement yi kuyamara imyaka 38 ke kiri mu kigere kimwe ke kore iri hangeri obuteye no kugitsirika kagihaho bayiwe ekizu cya movement kindi teye no kugihaho obateye no kugihaho ondukorwa ahabwenki takwegaita nayo tukagera futwashika yoni ngira ngo abona bo entekateka yabo ehikire hati mbweniwe tubere twine FDC ya twine Katonga twine manyana jana kumbi twine manyana tubere twine nupu hatarigire manyana yaha endi harga maneha of course afande muntu nawe nambwe kurogera ngo wagabirwe batsigire ntebe ngo FDC noni nyangwa kana tsindukaho ubwo tuko kubanza bayiro kukigamba ntakunita kontani kigamba akana tsindukaho konka bamutina bamutina bagira ngo yatsinda tsindukaho kandi we takumanya kutera amabari abo kuba opposition ya Uganda bacyumbikira kutera amabari kandi tukatera amabari gufata government habo kubi one utera amabari ko rizo tubaruka kutera Shombo nyo kinani ikitekateko cyanye nikijya ngo bagenzi bitwa aba batandikira ikintu iki kaba fande mu gishabu tarho kwiyaho mu iguru tarho atinde bizu kwiyaho mu iguru tukashyikireyo tukumanye ukare no horera abwisha barebize Yesu bakabarya taratinde bizu konka arhebizu bo bunde bikurenga taro bizu bikurenga kandi bizu birenga esinegendo mbishu haba arhebizu nyoni nkiriza ngo twakwatanisa hamwe embuyo kwihunga twakwatanisa hamwe ebizwe bike birumu nkabasa kubisorovinga ihangera rigendo mwisho noreba icyo kutwita Africa twita kope demokrasi twitekwa kwihindura amanyaha bebembezi tukutegeka myaka mingi bari abuturuko kopa bamazire myaka mingi munongo mu demokrasi ito cyajura bayiwe twina scarcity ya leadership kuza kutora no mwebembeza ukikire mushaba bagerize bone tubyangire ubora rehekiro kimukasheshe mukatagurikana mukarehebiro mukashe mukatagurikana kuko twabumba ikintu cyitwe cyitwe myaka iyi twenda tukakigenderamo tukafukana tuwereka n'ibintu tene tumakiwaringa demokrasi nyenchakari level yibaje no mugisha muntu bakwena ngwebeho neba kukati yumufita bagana Douglas ebero kugena mu misho muyanga dialogue abamwe bateka president w'ekibine cyo mu bahurira entekateke na nengamba na nibyo tuyino tugambira RCC yakiriyo mu mbanda bari kugira ngo okuzugamu tukagira bibintu twazo mu opposition tukata ubundi nayo nebiri yo nabyo tubitebeki ne kuko twakubintu bitekatekana nebini kebyo ko Rwanda iri kugenda mu misho no bitambo cyo ejo kubanza yebare oshinza ediga kandi ninda kongera kutangira abagira umukishaka mwinize habati twafuna umugisha abarwanira umukishaka bashitami na nabarwanirire ngo businjo bwebeho haza tuyije tuyishanga platform ke mweji turiyo to paving a way forward ihanga ryitu abakutureba na nabinye naha icyo kubanza nyenda kubanza kwicereza ngo abantu aba bakakora umurimo murungi wo bakozere hine babire bikirizine nka baje no kubatura mbatushobora along the way akabaho deviation ninga shaka bahugurugaho ahagenderwaho
nadara hari ebiba bimbareba mbyombeka ihanga so itwe bamwe bakurata wekinsa je no mugisha muntu abakurata besije abakurata wekinsa cyaguranye noreba wekinsa mwesije no bagera ngo itwe tutera amabare icyo kubanza tubakikirizaga ngo nitwe tuyine direction y'ituri kwenda ihangere retoye andi icyo ni ikireba nk'ikizibu cyango ekitakubasa kwikiriza kwegita mwaba mutakubasa kuhereza respect abakudisagreeinga nimwe kugira ngo nabo bine nshonga ahabwenje no bagira ngo ebimuri gukora tibishike ahabwenje abekitinsa baje no mugisha muntu in their 20s after university abasigireho university zabo bari capable kufuna nemero nangwa babe bazirweje bakajya mukatuze kurwanira enshongezi wareba umuntu nakera umukadesha najya enshongezi abezi yokutizezi wota kubasa bwana wekinsa James Mwesige kwa appreciating echo ukagira utaba opposition nabo kutera mabare nawe nikija kumugumera abamwe umuntu mbasa kushika mahamezemwe ahabo kubana haba hariho umunyagora kakwita kagayana in the first place konka ekindi kwenda kutangariza abakutureba owekitinisa na nobota rukuza kugwa according to history nomwe ababe batari kutekateka mu kibasa kubaho nko wekitinisa James Mwesige kubahura nagira ati NRM teyine bakwija kugiyeho obwebembezi bwana buza kurugaho iwa kuba bwine kigomere okubureba ngo buriyo n'ubugenda ebirebyo arokora manifesto ya NRM owekitinisa Wilson Bashasha witu wa Bushenyi arigireyo yagira ati kuruge 2021 ebi ekibina kitu cyabire kiraganisa kwisiye 2024 umwaka kuturiyo tuza kuhendera twasigaze umwaka kagumwe tukaheze iki kisanja agizere ngo ahariyo basyaho 34% okujibira nebikorwa after 4 years owekinsa James Mwesige tari kumanya ngo echo cyonka nikimara abanya-Uganda benyine kuyimukiramu bakagera ngunga heji government teyine he kututwara netekwa kuzaharubasha tukateka government yituru kwenda ejo bwana James Mwesige tari kubasa kukiranzi by the way nkana mshoboriraha ngo opposition teri kwetaga kuba yamana munonga kunka ebi bari gukora bo benyine ebi baremere kufurufiringa habwihangeri byonka nibasa kubareta biruko mwihangeri owekitinisa Edgar na nabinya naha nabakutureba obworo buryo mwihangeri nubwija kwebesa umunya-Uganda wena okugira ngo atekateka hakibina kure karebe omuntu ogwe amwisizo obworo abe nwo yarwana nabo owekitinisa bwana James Mwesige bona atekateka ngo opposition no kugira oti ndio wa ANT no kugira oti ndio wa FDC no kugira oti ndio wa NUP unganyenda kugambira abanya-Uganda nibija kucero mu kasheshi bagire ngo ekikumara nikimara obworo butwisire nubumara embera mbe iturumune tumara abana bito butashomana butumara abantu aba batuhiguze kandi nyenda kugambira na signs zabireho bwana Edgar orukumarira nshonge signs zabireho ezirukwereka because no kwakubo kuyayana okoro kureba mbe bina bitu abantu abo kuronda kugira ngo n'imotoka ki aba okuyayana kugira ngo twegite ha motoka kiri kubasa kututwara kureba ngo twarwo mu mbereje nureba washobora hebe nyenda kugambira okuyayana no kwinji owekitinisa Jeno yakugambira like tumore kibina kitu nkiza kuba kiryo muri harwe nkiza kuba kiro cya rwa Buganda kunka wahurra amasimu urugahibuyera agabana gaterwa abantu bakwenda kumanya Jeno naija shazingahi naza kubaretera message iki okuyaya nuko bwana James Mwesige nabaso butakumanya ahabwenje abantu bakwejumbire munonga nahabwembe irambi ebashikibweho tebande bantu abanya-Uganda batahi babo abariyo mbwebembese wewe no Douglas ninja kubane kugarukira abati nangubya
Douglas yabanatandika ari kugira ngo mwatungo mugisha kugamba na nabantu ababire bine emyaka nke y'umwine bakacwamo bakagira ngo reka baze kunangwa ubumwe bakabara na site ryanga kugira ngo reka baze kurwanira ihangeri eri basyaha ahuriri aho turi kubasa kuganira nabo eshahankezi kandi bakatwibiteka byabo bakatuhabura aho kiri kubasika ukiri kubona cyetagisa n'ibigendo misho ko kubana ureba abati abari mnongo West Inside ga umchirize nyabaze batahi banje basubmitinga enda kutandika ndo kwishise West Inside Douglas ngo ibizibe byatwire bakamabita abo mukishaka tibye bizibe byerizo aba bakagenda mukishaka kurwanisa amahaga gahamba abantu mukasheshi ihangwe cyana nugujwa basirikaro bareba bija bataha umunju bahamba bakazi umushana nugujwa babahambero misho gabashija babo bakazo mukishaka kugira ngo government base ku establishing amashomero bakazo mukishaka kugira ngo communication base ko yongera bazo mukishaka kugira ngo bareteho businja ndindo businje bakagira ki bakabureta mwe twatu ya West Inside Douglas ningira ati twa imyaka yito no kureba ngo baresere bakasyaho twabasa kubikwata kurungi twayinegeze ntunguka twagenda misho because waza kubara ko mu Rwanda kinano okwe Uganda ku yabireri okare na Uganda yerizo buzima no renga road development ya mani nyenda gambero West Inside president wa anti ngo migana bayerundana hamwe tubara kubasa kwikara chunchu obime igana bayerundana tukubaza kwikara chunchu aho rukwenda ngo ayihe mu kibuga bano bwambo so waba no ikiriza system yo kugira ngo political parties gomize mu baz forminga kugira ngo inamasiko ngo izoba raba rumwe government ya movement bije bagihe obumigana tubura kubasa kuja kwikara ki ekishunchu cyumwe na ora Douglas yagira ngo omuntu yabari yo mu government tor kubasa kukimanya ngo government orumunogera mninga shingu nenda kuruga kokanyenda kugamba West Inside Douglas ngo twatchine myaka 5 abantu bwire bukutera karuru burukwika mwena muketororo muyanga ryona omuntu bakagaruka bakajyangu ntwendo ya muzeyo wengofira uzumazima ebyo kuyo government mbe mu kibyebiro abo kwa abantu government abantu aba baturwanirira umuntu batwire nko mwebembezi buzumazima abantu ntibakimwikirizamu kandi barengo rugendo rwari kubatwaramo buzumazima nduro rushikira twaza kintu cya democracy stanchiyo mu democracy internal mu bibina byito West Inside Edgar kutwakuba ntiteka ngo maybe democracy omukibina nk'etera national resistance movement kare katugire ngo ababa batahibite bakwekwasa government ningashi party in leadership teri kubahereza some good space ningashi some good conditions favorable conditions za democracy ningira ngo echo necyo abo kwa president Museveni twaza kuza ombero kugenda mu ihanga buzima twaze kwechimentereza kuyabarwana n'abakeri zoba niyo ninteka ngo abantu aba no batakunda kwinegeza ikintu cya democracy abo kwa kwagiye ngukiriye kizibuno president Museveni ninyesiga president Museveni tukarebera ha myaka 38 eyamara ari kuridinga kibina cya national resistance movement nawe bamujyangu za harubaju tobasize ku performing at our expectations konka twaza kuzo mu mazima hati banywano banje abantu bokizo aboka kuri katuje ngwe naremwe kabeyi nebizo West Inside mugisha muntu yarugamo yayishanga no West Inside bese mu FDC tukabantu ija kureba bagumiza mbakwatanise mpaka bikira abusinguzo konka no reba nahi yargira kahungira na hakashita mahubwire buke yahagaruka yakomebyeye yenda kugumza mukuru ndaharagire ki aharaza nangu no West Inside bese jo wargire kuriya akazo mu forum for democratic change engeshano umurena we biyabirondire ngata ariho nanda kufuruka kugira handa yagira ki ahiya yongera ekiri kumanyisa ngwaba nubukizu ekizibu tu president Museveni ntimanisa yes ntimanisa ngwaba abo ko warebo wahunjire kuriya nahiya kira tubabasa kusetoringa bakakayibarukuza akagaruka kakoma nanguna hibari ntubasa ufite expecting ngwe myaka erukuyija ne basagarike bashangaho buzumazima ninjangwaho ababa no enemies ba democracy aze cyo ntitwegesa ki abanya Uganda bo kureba nabareba hari
because bamara kureba ketorora bakashujime bina byo butegetsi byo nerizoba nabareba nk'ekibine cya National Unity Platform baza kureba National Unity Platform etancenye mwazyo nusheri ngo myaka nkena kongo myaka enegesha yaziri kibina cya kabiri bayitanyagwire waza Forum for Democratic Change aherjera hiyatandikire no baziro kitinisogo wa anti hata bazire kindi kibina bayetagwire waza ombibine bindi no byakubananka no byakwa DP no byakubanka ekiri kumanisa ngo abanyayiganda bari kuranze hari nubareba ngo aba interests zabo tuzo kugira ngo bakwato bwebembezi bajya hibatwari hanga kureka bine interests zabeze bakufrontinga nkaki nkabantu waza kureba National Unity Platform orebere just to myake ni batandikireho barwanisibwa obsente sente obwabi buringahi batandikira kurwanisa mpuga ngo bakare millions zingahi but when actually na millions zeze zibarire some of the NUP members bakazipassinga batazeki bari kucerebera bonka abantu waza mu Forum for Democratic Change buzimazi manochi manyango cyatabwire Forum for Democratic Change ne sente wahura tabaka kwasire bwebembezi bayishikaro baju batanga ku Rwanda ki batanga ku Rwanda obsente so ntikimanisa ngo omunya Uganda nareba ngo interests za opposition parties nangu no bwakure bine binde baronda creating today interests tuzo ku Rwanda rumya Uganda hagizire ki ahari interests nezabo nk'abantu abanyayiganda rizo bana babahweza ori kugira ngo yatandike kibine rizo nyencha karatembe nyonyi nazabungereza kuko Rwanda nkaga nebiri abanyayiganda bakekora mu murumo bajyangu ntwenda kwitegeka so barebiri bine rizo bebeho nibirukira bungereza kuronda imishako kuza kuronda kasente so nchimanisa no bwakubaho bwebembezi still ntubasa kwendera turebere turonto tegeko abajungu indirectly so abanyayiganda bino bwenge kandi nyenda kubagambira kubagira ngo imo kimurakore mutagiye kubiha biso washome fumwe shura ya katano umushoro ngo kwa gashatu nugwegesa aha mino yo mukazi nshambani bajyango mukazi nshambani nabaye nebizo nabaye nebgambo birungi nemyene netonya nkavinyi ko nkakwinduka aiza ashara ngo muravunga mwena kweshengereze bgambo ne basa kuba byinji okuswitiriza kube kwinji bakubiha bihe kwinji kunkanyenda kugambira ngo warebere niwe mwana utareba harubavu president Museveni wakurwanira karara haciro buzimazima nakikunda kandi haru kutwara ayiturugire wara ayiturugire ayitwahika buzima nayituru kubantuza nono hareba ebari no jeno muntu kurwa no kubigambo kuruga umuri abati ukahurura bigambo kuruga umuri RCC nangwa nabando bundo kuba turiyo ebibina byo butegeki ebibina ebimuri mu political parties abandi buri umwe nateka abamwe bateka ngo hati no kweyendeza abandi no kurunda ecyaba nguko wahurira exactly uko abatuwe nagamba mutabakuratiriza abori yaho bamugisha muntu nibende byabo mutabakuratiriza nangwa hati no kwebembera ihanga barinka bakurigiro batishire bagira personal into kurebyo nanaku mwarwanira ihanga nanako rugendo ine agenda yawo no kugambira abantu ukahura nibigambwa abantu abemyaka nkeje amwe akubera mu expecting kuba nibo bakora kubetegereza no kumanya kigendo misho. What do you take on that? Mbwen ruhange ki yatwimerera no kushoma ebitekateko ebiriyo mitima y'abantu nturirwaga ngo tubatakuma ebyo munda ebitekateko ebyo mitima yitu tukubireba ntubaza kureba bigambo. Yes. But how do we really feel to kwasa kushimanya? Ntiro obwiro munsomo kunaje kuzomuchakanyo tatakari wa UPC. True. Chairman wa Nkore yon kanchiro mwana mtoka ne myaka nesha akaba tawo yari mu UPC abebembezi bagambeki bakora ikikona ne kibaru kugamba nabireba munabitera mutoki tushitama tugamba nabakora baye bariho basheje inshobozi mwakoze muri kaga ezaresire amin kwati yangeri hakaba hebizubu kandi mwagarika ukabota kutukinza twatuye abana bato konka nasharuna je tindi kubasa kurata abantu biro buri yari yabo muri ngo twata nazo mushaka kuba Rwanga Jirimbo twakwati hangeri endwara yakumbagize UPC ije yasheshara mu movement nchiriyo munda ya movement mboroko munda
tuguma tuganira basheje katwabo mahari ibintu twentuganira katwabiteshukaho twagamba twese bagumiza amahari bahimba kwata 98 jeno Museveni wanyu mbwa command yampo bwa minister namhandikira namjanti yabare munonga sebo ukumpereza bwebembezo kumara ubwiro ubwona konko bwa minister sigara nabo onkana rebiro buri yari watahiro umunanka najatino kambaze nzaharubasho nyitegereze abantu abantu bija kuhuguka ningana bija gumiza umuhanda rwogu turiyo movement a system twaza mukaruke ko bibona twakarga ibya biro byabo nabo tuguma bagana kwindura system arwanira kuzibura kiza beje ngo ataka Dr. Kiza beje ngo ataka isim nenshi system kanegama ngo individual merit twahaja romo munanko mu conference center echo cyabarembe cyo kumwemereza nuko kugira ngo basharemo nguto aji gera Museveni bono wa isim obwo kuzumukaru twakarga twaza cyankwanze nkubibirnene tutamanyira agenda ne twarize kumanya nkana itwama twaruhukire twamaye ngukare enshobizo government zona zikoresha konka kumwe safety values constitution cyande tero kuruhuka nyonko muntu nabanda twentwikiriza ngo constitution ejo yaza kutambira hange twatamutamura imiki enkumi bernene abagambe byo kutana nubajya ngo zahambu kugenda resho oburyari yaburi yo bwisire UPC bwagara twazariye cyankwanze barite kintu agenda tutakitezeho ngo bahindure tamuri misi nanchi ngo rubendagera Museveni agume ona shijena Museveni omuntu yacara system hati nenkora nkandi yo mbantu mukaga abachakanisa twatire abantu maganana ekiro ekitwayabere tumazire ombantu maganana abantu kamagana ashatu bakaba takwera ngo ihinduke twema ngo iki kuzakora ho kutwaje tomo omu meeting ebyo kora abantu abinjira bagamba za radio na TV byenyine bityo ebaye bagambera nyemu habazyo hatoshangu no muntu ndijo bagambira gera Museveni ngo noruga wihangana n'icocera nibinje bagambe by'imiringwe nkabimanyira abantu abo miringwe ejo nimba manyira kimwe tubanteza mutwenyo wareba tubanteza mutwe nauka ni imbetegereza je konkogira mu ntekatege kugira ngo bakasi ubwiro bundi bahinduka ningano kuri bari kwija abantu abenje nuko batyo amahanga gacungura abantu abatagera buryari abantu abayihire ukora umutanuru abantu abayihire ukora mu kubona kona konka bakarenga ihangari yagera ki yacungo twabaremeza cyankwanze butuyatiriye abantu mukaga twasharamo ngo bateho twataho resolution ngo ikintu cyo kitabaho habanze bo kwetora umwihange myeze ebiri tukuza abantu resolution twarwa cyankwanze rukaron korwaka urwakatana bayita meeting ndijo mu conference center ngo tindure resolution abantu abashatu twarwana mu national council charema kuchindo cha cyankwanze bayita sorchinda awchiko ahasande urutinda rumanyira urwakatano umugenzi wa pakaburo no yarukikisa sande tinka mayege cyabiro tindamanye urukiko General Museveni no yarukikisa bahindure cha cyankwanze ekintu bakita omu conference center delegates bar kakaga huru abantu kakaga ekintu kitabanze kikagera kikabada ingested baba no kutomwihanga bakitura umbantu kakaga bakirabyamo izo biro n'abagamenti twatana kanyu bututano
bahindura constitution bagita mu parliament bagura members ba parliament twareta ubuzikaze miliyoni 5 bachinga abantu abemiringo ejo bakirwe injya bari mu bwebembe okomeraho GNTV bueno live mbanze ngariche mune kimwe cy'abagamba kugaraka amafande okay yes habati ya kigambo James nawe ya kigambo afande ne kagabwere yanga kuri kutaho mustani no you believe mbihanga afande yanga kuri kutaho mustani hati nkaba yo mu government kibaye kubona bakora no kutaho enkora yo kurenguna nebina ebikwa biri mu opposition ebikwa biri no bunafu byayambwa omukutambira obunafobu hariyo bunafakaza hamani abwengi aho bwere nubika n'ekibine kikwa kiri mu butege kitekwa kurugaho tari ekibine kikwasa kuhangariramu merere na merere abashayiro kogamo kisiyo bwere kirugamo hati cyasiyo bunaku abantu bakashtamwa kikarugamo ebina biriya bakujya ngo nebe nafu abibare bagamba ngo nebe nafu tubakurebera hayi Oka kibina cyarugamo ekinafu kikatahamu azaho bizibu bwingi omwihanga ngwene kinti kikwita abembeza bahiguru abariyo mu government tubakurebera he kandi ekizibu abo bakuratire nabo bankabo batina bingi kugambira omwebembezi nubwo buzo buriyo mwihango abantu nubatina nkunda agambe ekitakushana ekyo mwebembezi ninga namuhakanisa naza kuferwa yakagati kanje ninga kunda mbere nzije kwesimba baza kundwanisa nimba bugana bamembo ba parliament tarimo magana ashatu nabati aba NRM abatinka kubiya tinka buganaga habati James nango tugana munonga so tinka kubihangu James bunanga ni manyamba munonga konka NRM members ba parliament abundu kubugana omuri 10 okubera amazina mushanju twakwikiriza nebero konka barimu mbabuza bishi tumurugayo tukarwana haja tumuntu ukimanyake yoyine okundeba mpa tokumbeho kambasa nimba ninkushoma nk'ekitabo nimba ninkwitiza mbwe nanambe hira kituraho taine reason yo kubihabo ku burede natina reason yo kumbe konka nubwo burwire bwatayiro mwihango muntu kujya ati hati kunda agambe bije bantu once zo mu primaries mbone kuzaha ticket kandi kuzaha ticket yenemu ni mangu nubija kunyibera obwe no burwire oburyo mwihango shabero hango wahigo washoma mitima yetu n'abantu bo GNTV tukatunga abantu live abari kugamba icyo bari yo mu mutima obutagambe kintu kimwe kandi bakuteka teke kindi abat nabwe kugambe kintu kimwe ekindi kwenderera nakyo obundo obuvuyo bwo rukoreba mu NRM amino mu bine byo rikamba gambara maze neburgo mu government tindu kuma yaba James nakimanye nabo tintima yanakimanye uko nubasa ko obuvuyo omurutunga mu government mwenyini nibirgo mu government yes but how hati ko kuretera ebina ebyo mu opposition kugira ngo obite musende obite mu buvuyo betatane nyencha karishikati kuwa kurgo mu butegeki ebina ebyo biri muri ngogo kandi watiye mukono ku bitatanisa ihanga ryacwecerera tokorengo nibono ine kizibu kikuba kikuruho tokoreba niyo kuri umuntu yo muhango niwe nandiningizira afande actually mugisha muntu tingumanya ngo ararebereho timu yibirizo kuzana emwe wike muri strong timu yabaniye ku kizamani no yetebegoro team yabane kurumba mnongo eri ku kizamani no yetebegoro
konka wo cyari nagamba niko kugira ngo team yabanezana ari kutere nkuri netera ni bahendo guri bahendo ya twese ngeze kuri ya kushareka kumaramo amagizi nutari kwetebe guru habo kuba wagira ngo wano ejo wanjye ngwenu kati abwenta abantu kakaga bona nababashe kakaga ababiri bari mu bari mu conference yarabize mu stanchar maganasha tiyabeta bashemu konka yagira ngo bakica bakagenda n'cyane abakabendi yari ya true bakabanza bayangira uku aha bo kutinira ubundi byakubiri kashi kutinira ho n'abanyayuganda bona ko binenera mu ya government habo cy'abantu abo bona nibatinira aha wenki ba member parliament bona nibatinira kugira ngo batafuye imirimo yabo no burwayi kashi aha wenki jeno mundi yajya ngo stani katagira rihanga nende shara nyingi munonga no manya omkweguro umwe karokoka hatwiyarokokere yaje ati nyenda kusima stani ngureka wazarakatu kandi wabo murokore wasima stani ati mwe stani ubwo nyebembere imyaka nkanju najumanye n'imyaka kinana hona stani kutimbanza kamusiba ho wampisi waranga yindi mbwenu konka ya muzunu konka yanga ya muzunu konka ya no byamusima konka akamusima mbwenu nyawe ningera demokrasi tukugitegera demokrasi n'ambazi abingi kureka twakindwe jya umuntu yashekerera cyo ningira ngata kugitanga cyo naza kushinotinga yajega karagira democracy is numbers everywhere ijaho mu America twamanye ngo umukazi yasinga Trump Harris Kamara katwama guyamusinga kwa bino ba debatinga kwa reba bano batwaza kwa bino bagira ukono reba Kamara singira numbers zamutera aba banywana bita kibarakora producer nani kushabotereho enamba yitu yesumu aha screen yawe ndija konti kumza banywana bita abanyom nangwa nadara nyewe afande mucyamo abandi byabunimba mani kunganda hanienda kumanya why of all people mugishamuntu usually even the last time you were here ukagamba uti afazari mu position mugishamuntu afazari why of all people iwo mbwe ntukureba omusheja we cyatana tukora kuyakireba akecura wareba Douglas ngambe yagamba numufunza atananya numufunza mwe nati yatunga warebe ngambe yagamba okwajuma okwasibura okwiho government n'ubutaburkana kashesha kagumaho wareba yagamba kuba mukamawe kuba mukama warsoba bayibonye kikusima kamanyo nambwe nwa akabure kwatsizo kuyakubone kwatsizo nambwe kataragira mu rubariya muganga kumkwasa kurunogera ngo uyo muzari bajunga haturuka ngira uti kankuba ninye nako muzari baba ganwandu wanisiza muzari baje ndabusha yagira ngo ndakuriya mukamu mu rwanda sizayo abatoka bimanya tumuko bimanya ati kanyo kangambere kiyamba movement ubwo musheja mukamwita Museveni agira umucyataka kurebaga hata mwese byo bwari RCC manyo bwari commissioner manyo bwari naza kumweshongora ebyargamba ngo Rwanda kagati kana wize baraba kumuyo ngo kwakana abuki batahakana bakiriyo konkogwa karagayo bayiza kuyaje kujya karagayo ninga bakamuyo byaba mesi kaje bwa mesa kata kwachi bakamuhobwa mesa ya hanike barha ya dirati kandi bwa minister tukabumanya ekikati cyamba obakira umuhandike no basa kushaka kana kundu bwa amikomande obata hanike bakiriyo inga kana ndo obata akareba gwabahanzi bikiye amikomande no manyamana gakubindi kuchabire tubinde kakwati na UPC ngane ngabanta girugire mu ryo mwana mutonka zo muca kashi UPC ko UPC abantu twenda tukagirgamo buri muntu ayi no mukuru konka iwe no mati nyine ne we shonga yinyine ne iwe no kugira ngo kazo bitashikire
kandi nawe narebera kimwe ngo ubuzima bwoyine no kureba ikigwiro kaguma kandi kukigwira cyanjye ngo cyari kwete kigwira cyanjye kukigwira kitakiro yupise kamara kangaye reba yupise yargamba ekavwe mirundi ibiri omyaka enene emirundi yiki kete kiruho James asado go barigire kutaranzia mayo babere mu myaka 50 se cyo kubaho kikumaza ngabantu no bantu bakukunda no arwesho ngenyinje zikwasa kubana kwasa kubisa kubana mnonga kubana tureba mwibari mnonga kureba program yito musharago yo butegeki esum yitu ningashi amasumu nagigura wabo ryokwe oyine kibuzo ninga obuhabuzo bwo kwenda kwegita ninga sho kongera aha basa kuterena eri hasi kuri naho bi cyo kwenda kureba ihanga ryitu Uganda rekate bekana rita rekaba saruya rekubasa kugenda rita omumisho necyamazima tugenda tutambura tugenda mu misho konka tuyine biri kuteze nsibo tuyine biri kututeganisa tuyine biri kushobera tuyine ibibuzo byinji munonga ibyo abantu bari kubandi benda kwebuza ubwiro bwinji baba ryokwe nangwa ekiro kwani ndetera banywani bitwaba kugira ngo tuganira no kugira ngo tubase kwikanise bitekate ikintu gitwara tujya abanyarwanda kandi ekitugenderwa ninge butugenda tukora no kubasa kurebuka ngo ihanga ryitu ryaguma rigendo misho kandi ritebekine je kingo bagambira ngo esumu kundi kuzigura wabo ine kibuzo ningo habuzi notera ahanambeje kureba ha screen oganira nitwe ogiro wabuza ningo giro habuzo watereza in a very clean manner kandi mu studios nyine mu umwana wanje Douglas nyine mu umwana wanje Abat Nangubia nyine mu General Gregory Mugisha Muntu nyine mu na commissioner James Mwesige yeno mucha muntu na timu ye ngenda kwabera amazumangu bariyo muri barara bariyo myanya ejuru betoro rihanga binoshonga stars muna zimwe zumbaganiro kanko atari yasumu hello yes Gen TV tinyine buzwa mazina naho watera sebo yes medal abantu bagamba baryakagara noreba mugisha muntu is the only person who can take Uganda apart from President Museveni. So when figures that they were kuwa inabo abantu bakubaza mugisha muntu is the only one who can take inchoko abantu bagamba mugisha muntu and apart from Museveni I think mugisha muntu. No one is peace and Museveni ahangari. Okay. Wabari mnonga ogwenagira ngo apart from 7 General Muntu is the way to go. So waburiyo ngenda kumze mu same people. Gen TV. Hello. Yes, hello Gen TV. Wabari kusima amazina naho watera. Yes, Rajab. Okay. Okay. Olukwendera Rajab. Okay. Well, mnonga Rajab. Reka ngo atondi jari hasumu ubwire bamasumu nchiburumu. Hello. Yes, Gen TV. Hello.
Hello. Yes, amazina gawe naho waterera gambero kacha higuru. Yes. Hello. Okay, kendeza ku volume ya screen yo. Okay. Okay. Tukulia bulungi kati. Okay, neyanziza. Okay. Okay. Reka ngwatondije cyendeza ha volume ya screen yaweza kuteresumu. Hello GNTV. Yes, hello. Tingine shonga amazina gawe naho watera. Yes, baziraki. Okay, webale. Okay. Baba ndongo myaka kuba kandi kusimira kimwe ati byasimu. Hello GNTV. Yes, hello. Wewe bari kusima amazina naho waterera. Yes, John Bosco. Otyo. Otyo. Oh, very unfortunate. Sorry. Hello. GNTV, hello. Yes, hello. Yes, hello, you're live. Tukulire. Okay, amazina gawe naho waterera. Yes, murungi. Briefly bibanga bangure bishatu. Ebintu bishatu nebi. Ekintu cyo kubanza ya briefly no gutegeka ubuho kureka abantu mu bworo. Ekyakabiri no kureka abantu batashomere baketegereza ihango kushimire kugenda. Ekyakashatu Kandi ekyakashatu nabo abantu abari mu government abugenewe yagamba abo kugumana benda ngo bafune akagati mu government bari kureba ngo ibintu bisikire kuko bakagumana benda ngo bafune batunga akagati abo. Okay. Ebintu byo byago basorofite bakazangiza ibintu byo bakaritereza cyangwa bakatereza. Okay. Very good. Ninja kwata ya masuma gani nkana then tumaliriza. Hello. GNTV. Yes, hello. Twine shonga amazina gawe naho waterera. Naho jeba. Yes, kajubi maze sikaranzi.
Okay. Aja kudamu mwami Kajibi Moses Karanzi. Hello. Yes, hello. Yes, GNTV. Amazina na wate rasebu. Yes, Robert. Otio. Na ni twabandi twakure unyabura. Otio. Okay, wewe bari mnonga. Reka tunge babiri bonka nsiba masumu then tubase kugaruka side yakunu reacting hali. Hello? Yes, hello. Tuine shonga mazina gana huatera. Yes, Richard. Otio. Bagira ngo baba kijyo mwebembezi yagona mazima. Okay. Okay. Wewe mnonga kandi reka kwate yomwe yabaho owamweru kandi kwakubasa kwataro nijaga kono nimazimira kimwe kandi mwebane nakubasa kubona mutera masugani really GNTV releasing Kingdom Life afande James Mesge Major General Mugisha Muntu Abat Nagumia hamwe na Douglas Asimwe ibinjira ndediga kampani kankwate isumya mweru turugayo wamasumu. Hello. Yes, hello. Yes, now Jimmy. Yes, hello. Ogoya fafatkana ninjira shana kuhapana ndio jokono wa kwata 25 neno. Okay, hello. Yes, hello. Yes, Julius wate rankai. Okay. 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 Webare mnonga kandi amasumu naherezaho webare kandi nikusimira kimwe ni basima mwe nabatera ni manyangwa amasumu twazaga kwata no kushasha turyaha konka mwebare munonga kandi nangwana n'abaryokwe ubona bino batureba enshonda n'enshonda mwana wanje Sting kuruga rwampara ni nchuma yaje ngo ryo no tureba kandi webare Darius niwe ninkureba Anthony Abazira then Ashira Daphne kuruga kasheshero mu mitoma mwebare munonga mwene ni mareba kandi mwewe nakubasa kuba n'umutureba Jeno muntu briefly omukugaruka mu correcting muhabya byo masumu harimo n'inshonga ya retired kandi Dr. Kiza Besige
ari mchome nangwa ndebeshe papura byo kwezi mukaga papura ya Frank Bainer gambira ama prisons mugamizo wayo kugira ngo taro nangwa nabasaba kukizwa kutayibwa umuriye bebero ebya Christmas nangwa no bwakonenda kubatwara byo kurya no bitwara okugereza abukiri kukwataho aba officers abarukume bihome basa kubahereza okwika around end of January ekiri kumanisa ngo hat retired Colonel Dr. Kiza Besije your colleague comrade nabindi nkebyo ariyo mu kihome na Obedi Rutare na nabinji abariyo nduhome by the way a political prisoners na nabandi unkare ka to dwelling up political prisoners right now kugira ngo tujye mu political show tubari kubasa kwikirizwa kure mpaka ukubanza kurukwa ahabwe nshonga zibahire nshonga almost nkitano zo mu wakitinisa bayina base kuba nagamba. What's your take on Dr. Kiza Besige's arrest being in prison now? Echa Dr. Kiza Besige cyo kwatwa na nahari haturuzira note yo kubanza ohankwatwaye icyo nacyo tikanshobora kire kurundi aho kuba umuntu wo kubona umangu tahungire tari mu exile nchikumanchi ninjeza kutekateka umuntu ko umuntu waberagira mu security kiguma kinshobere abambaho kuba kitwariza tabaro aho kaza kuza nka Kenya kwato umuntu kamuhamberayo kandi urukumanya ngo naza kugaruka ukabura kutegereza ukamukwatura mu Uganda ko uri mwirihe mishanga icyo tinka cyetegereze kurundi kandi abo bamukwatarayo Kenya ukijoka murabyeho aha border chimpohoze utarabiro mu mateka aga extradition ninga mukara mu diplomatic channels uyibuza mbikani bakambuza wiki kemwe were na mu biteka byanjye nateka ngo haronke bintu bishatu ninga bena ibikubasa ko byaretere abebembezi bebitongore byo kwerinda ukorecho kimwe nkibaza kuba kugira ngo nabantu bari kupakuka abo byekwerinde ako muntu uri kubona umangu nagaruka ukamukwatira kuriya note kuba nopakuka ninga to kumanye cyo gukora ninga umutwe gwawe to kine masiko achane chi government eji echechi no munsi yona no mwihanga ako muntu otine nshoni atachine nshoni tine cyatakora konka wano mangu noza kore kintu ekirasige enzuro our government yo kuborum nchibanchi manisa ngu yabigizire enzuro tochifai ninga ba reckless n'abantu umuntu okore kintu atatekere akiri kubasa kuruga umti yakora nacishobeye katugeze ntuje kurwa ntumana iki umuriye bibena nikiha bamukwasire shibo kumutwara mukoti yamwe Ndebere Museveni handike baravuga ngo abari nk'abatugi nenga terrorist abo kweta aba terrorist ngo nco bakotwara mukoti yamwe hasharo terrorist babe na cyara mukuru Jamil mukuru akaterrorizing yanga kumara imyaka ni konka ariyo mu ADF nango yakwaturwa na nkeji atika kwaturwa Tanzania konka barabo mu mateka bamwihayo bamurito mu Uganda bamuto mu koti elsivo hata ariyo mu civil court ogondijo o terrorist wa konyi izina lyanyewe na uriyo mu koti elsivo hashira wabe na mchezo wa terrorism ngo mbashata abambaba kubatwara mu koti y'amahe nenye Dr. Kiza Besige kariyo mu ngo kunabe ngaro nabinji abarwanira ihangeri n'abacero kurwanira abagarugiremo abahumwire meje tukakora umushango kurwanira ihanga kujwe shagama abwihangeri uko niko bakutushashura ngo abuko bakiriyo mu uniform niga bakiriyo mu government
muri to ababona bwine twakine mu gasho twine rights kugira ngo koro no mushango abo katona basa kugira umushango wakora kuko bakakora mu mateka nkabo ago bakwenzere ngo barabwemu mashoboka kuba kubatara mu government buhatinye ikakare bagirugamo nibe nangu uraze munawe akoro haze nkabo kuba kubukora nawe abatom ko zamahe abantu abo bacuramira mbwene tinkwetegeze ikibatahire bashime kore ibintu mu buteka umuntu twarabaye no mushango tino umuntu utakoza kugira umushango barawo mihanda itebekeye y'amateka kose zirisivo zero batware umuntu kuba kubino abako kubino mushango kuza kakwato umuntu note kuba iteka tekera no bujuruzi kurungi uri kumanya ngo uza kumusingiro mu koti umurwatu buri muntu ayikirize nicyo kikote eberanungi lawyer warrior ukwehozaho na prosecutor wa government ubona bihaye MC evidence ugwagamba uri gamba araba amahurire babikwata abantu bamanya ngo muntu akakoreki uko bujuruze nubana burebwa konko mukoti ya civil bite ya military kandi umwijo akarmu akweta judge advocate ne lawyer nuwe akuhabura koti chama na pano konka koti niye kusharamu kare judge advocate yagira ati ate kusharamu ati ni checho wareba ni chechi zibekiro kategeze turebe ko bira echaka ekindi akijaroye right buri muntu ayina right twe no muyango mu buri muntu ashime kugira right yo kusharamu no hora muhorereze ejo no right iri mu constitution Dr. Chizabeje na Hajirutare basharamu ngo lawyer wakweta Martha Karua ajabo horereze bamwangira finally kunkatungire chipapura chikumwikiriza so achitungire ko gata pressure habiriho pressure I think it was still a process atakahirize ku gabanye berire hari amakindi ubabere bangira ngo no kutaho mukota tataha barwena abaro yazabandi bora basharamu ya tatahire nitutukutaha ko kuri kuska ije yataha amhe abech papura bakaba kimwimire lawyers bagira ngo Martha Karua atakatungire chipapureki ito tuturure hati okushwara gumeno kubaho aboko bwire gumana bwe yongera hata ko kushwara kagaruka bashwara amadi bamuhire chipapura jana Museveni akahorerezebwa nanka lawyer mukuru kaminwa 2021 omushango gwa nanka gwa Karua echo kibere cyabebere okay GNTV releasing akigidom live jeno muntu nija kugarukira umukirika cy'Munonga nabonye na mungendo wa Albert Nangumia Albert tuyo nango ntije ndika kugira no tutundi kumarira muri kikazawe ibiri tutakizira final kusamarizinga urwa no kurura ibigambo bya jeno muntu nani hagura ko yemere tekana what's your take bari Munonga West Inside ga naura nashasha Munonga which thing sa owakozire home security kandi ujwe yagira ngo tukureba mitumano turebe tubuntu tuga ninjira mu anti bo twakoreba mituma imana mugira baganje nangumye ka wakumkanga ito ntamango cyo rukuba no gamanchi bancherga mutuma ito no kwetero kwishereza so nashasha Munonga which thing so aba ame commander yayemera kagera ngo which thing service je nkukubahurire ngo umuntu aho na soliciting funds nanguna na embundu zo kugira ngo zibase ku disrupting security yihanga zine aim yo ku disrupting security yihanga hata kena ngo tubanze tuze kutwara weeks rero tandikire Kenya tekingo bwire bwayo ngo turondere besije yamara kuronda besije emureteze ku mpandi ngova nkayi mu Uganda no manya ngo mu security nibajyango otaka indamindinga any information you have no security
mbere byose cyose So, kabigenzera umpo it is okay. abo kani It is okay. So bakugira ngo utandamining any information aha bwakintu kiza kusitwara rubire tukagira ngo tuze kurinda ati sibesije kutwakumhamo kwezi ntorontandikira Kenya nyencha karakija katahereri hanga akita abantu ko kuyabena ndako disrupting security abanyayuganda buzima bakabitira busha umushango bakagutira ryo buri umwe nakimukana vuna no chitin service akimukana vuna no chitin president Museveni yagamba kintu cya masakarwa buri kimwe cyona process because ekirungi babe mbakimanya ngo haroroya wabarargira hera kisha kawuza umushango kai mu Uganda so tariho umuntu no what's kikamwe bashita kandi bo bamukozisi turi kubasa kweba kandi bo bamukozisi konka buri kimwe cyona bakugira ngo kwijaha Glory FM haro process yo kuza kurabera mu yuto kuza kutimbera okwe okenda ngo uguruke cyo process government einebya yebye rukora step by step kara ikirize barkwetaga ukintu naija kwebo vunanzibwa akoreki ahorerezo Western Service yakindi kwenda kwendera nako maririza tugunze no kugira ngo Western sa mugisha muntu yadangubyaze cyo turugende umukora ana nguno nanye ngafuna training so honestly washira training konga training inafunereho yekanjira training inafunereho ekanjira ngo bakurete information utakajanda mayinga because no basa kujanda mayinga usanga information yeje yabane yarga mwaka tinachira haranga ngeye konka at least Darita was trained. Of course, Douglas I Nekutina. Douglas I Nekutina. Nanyina shira no utakashira. Kanda no kwa yashira ngitinka shira. Achenga. So china nyenda kuhendera nacho no kugira ngo Western. Basic security atiso jini. Security. So china nyenda kuhendera nacho nicho kugira ngo Western samugisha muntu. From the beginning 2024 oba beta chankwanzi from then where I not makumyabiri we yabashemeye kwega kamanya ngo politics is all about numbers because eje shaho Uganda tinde kwari kuza kwesiga otunyondo ni ndete mpinda hinduka bafite ko mukaruruke 2021 tuwatretera member wa parliament mu parliament bafite ko mukaruruke 2021 wafuna cya personal omwe wa district waza revo ya bakansira za district no baburabura so tumye Uganda tine har kuza kuyirira buzuma eshurunji yatugira ngo ba members ba parliament abinja ba inaremu ngo nubabana bazene bamwebuzaho bari kumuganda baganira bari kumujira ngo bakabe bagamba ngo konka batindire kureka ki omugato gwabo hata of course na member wa parliament wako basa kubarebe Western Sakasiano wa dere 2021 ari kuchweka nsakaza hiyagire nangu naho ibyagire ayagire no hakatar harunji konkayagar ka terror tamborundi yayire akarebye argire mu results muzimatina ari kubasa kwesige cyo kandi cyo kwendera nacyo cyamuhira umunonga no kugira ngo ngambere Western sa mugisha muntu ngo muri byona abanyayuganda bo kureba bareba nabamanya umuntu orukubafaho noha nabamanya umuntu ahari kubatwara nabamanya umuntu orukubakunda no sibura abantu abo ko zibura kimwe ndukusibura of course nkirize nyabaze bona abantu bareba okucyana munonga batera amasimu konka ebyo tubimanyirire okutere simu hano manya bamakingire yes eta itwashanso kumweta yerizo konka abanyayuganda kindi kwenda kubagamba kandi benezeshiro chikuru because abaruna bitano ruwa kashatu sonza ko tutaruho ekina nyenda kubagambira abatera simu no manyente na wachara maraka yabereho neza kufanikira kwiteza imigeri nyinshi hate bine byo opposition byandi byenda kwaho nokwe barugumana beteza bakajuma government konko bwire bwahiko bufutera karuru nabone bamanya umuntu uri kuzaguma nabo ari kuza kubatwara umunsi yaragandisiwe akabahereza kibarukwe nambwe nabo opposition bona nabasigira bagende bashomeza borashatu ni 5 kurgamshoro ngo koko kubanza kwikagwagana bijanga ai mukama rwana nabo kundwanisa tongana nabaru kuntonganisa nibija kutongana bonka dangana ija kuma president Museveni omwebembezi owarjera ruhanga darukubasa kurgahatyo abantu bandi bacumukunda nimendeze cyo kirungi no mwakuguru kwije gwe 2025 babari mnonga batinangu Douglas tujye ntumarira okagambuka muninga tubiride no sibura ejo kubanza nyenda kusima batweresimu
yenda kusima bitese mu kuraha kandi kore disclaimer bwana RCC in fact commissioner icyo kubanza tikirungi kandi umuntu mukuru kubehera ukumbehera ngo ni njuma omisho bwa mukama wanje icyo nishaba ngo kihe yeso yetakahindire abo kuba mateka ga UCC ningamanya nawe nimbanya ngukura nako bene njuma tinkamya ngo ediga bakubeno kinyeta yabaye kugondera mukama wote ecya kabiri ekinkumanya RCC cyakweto kujuma no kubagambira ngo itwe bibishuba ebakumire mu abanyagande imyaka yona tukija kubihurra kandi as a generation. In fact, I want to make it categorically clear. Which is amukisha muntu ntubebaza mwe bari kuturwanira RCC mwe bari kurwana kunkihangere ndetekwa kugumiza. And I want to assure you that we are very ready as a generation. Kugira ngo ahi mwakomere tuturukubasa kureba hari habariyone ba mesinga nkimwe myaka yanyu okumwarebe ebintu biriyone bisisikara mukajya ngo turukubasa kuzinjira mikono mu kifuba katuzo mu kishaka barafe bafe and I'm very sure bagwireyo bakagwayo abanyabuzare banyu bakagwayo abanyabuzare bito bakagwayo kunka mwacungura ihanga by that time. So I want to assure you abakutureba ihangere bwana mugisha muntu nyenda kuhamiza abine metemera ukundi ihanga bakiro and we are very here and very determined okugira ngo ihangere turi kubasa kufunda mikono yitu tunyite turi kureba nko kumwagiro mu kishaka babe bari yabira na mushanja babandeze na nerizo hari habari reda bari kugira ngo ihangere abantu ija kuba turigana ntutekwa kuguma hamazuma then ihanga mpaka ahiturayise hirwe kwenda and kuna urebugambo bya Habad nayongera kugira amana go kurwana rihangere kureba ngo niricungura because bwana Habad cyankwanze yatwire nangambera kwera abene bwere ku training ebi kugira ngo owechinisa Grigore Mugisha muntu ayabire ame commander for 9 years kugambera atechishemire kuba kiri kiti in fact no mukora constitution akabarumu kugira atechisheme kuba kiri kiti nka Habad akakugira atapana security yinyine ejo ne yacankwanze nomanje kimwabyanze bire kuzayi kubera aberi cankwanze bwana Habad ebyo ni bere ku traininga nishaba mukama bihangeri kose uyana gambite twamurichereza nishaba ngihangera bakurwanirira mu imuke na naba Habad ntwe tutaga kubacungurira bwana Mugisha muntu na nabaje musaba na nabande tabashemeri bumwe nare mko kuwana ushobora. In fact nyenda kugambira ngo abarubanza kujaguza twaheza kufuna ubusinguzi binje barabana barugano mwenare abantu baratangara barukureba abantu ababe basiba mbajango mushagumeho twaheza kugira ngo ruhanga yatugirire imbabazi nkaje no kuyagamba twakwati hange ngo kubaru kwase because tindukamya ngo bwana Mugisha muntu no mwaye mu kishaka mukamuri shuwa ngo mukamwe n'amageze mingi ngwimo mukanu muza kwati hanga zikazi ry'imbabazi za ruhanga na niturahanga naija kutugirira imbabazi ihangero kubona ko myaka 40 nyenda kugambira okututwire rero kutugambe ebyo RCC ate n'umujuma okubona abo n'okuntu kwenda kushikaha muhebo ihanga ndeza kugaruka mu mikono y'abanyayuganda abanyayuganda bafuna obusinge bwabo because yanagamba nkebyo itabara kuruga hariyo mu nsharo n'isingiro bwana RCC nkakushobora ngo bakatikinga karuru nyamushara bahisha mukaga kwizo muntu na nabakikor bayidawe bize kutera NRM bashanga karuru kahereze kutikingwa ngo hango mukadakanyu twantumanye uba kuza kutera twakatingiga kare so mwana mwenda gutubasimu muri yebyo real mwana mugira ngo obwe nubwo buhagizo bumwine hariho generation eri ready eri kuza kugira ngo ebi byine koma kandi ruhangata kubasa kwiciriza ihangara kagwa harimwe nite natekwa kutugirira imbabazi ihangere turugarize aline nanyonchereze nsime abatuterese mukanda batarga program abakutukunda Rajabu nabande na group yenda kubashobora ngwite tukehayo kureba ngo ihangeri nerijiro businge because nite turizarire mu abana ntugenda abana bashanga ihangara rungi yenda kubendeza ekiro kikuru kirungi abantu batureba of course ni manga abanyarwanda bingi barukubi tubakira bari yabaye bashondende irizoba naneza kanyamata barishuwa ikararge kuganye ndakubagamba ngo mugumicereze utuje kukiraba mu kuturakirabemu okusiyarahanga obwari tutekatekaho kandi ihangara kagarikara economy. Okay. Ubari mnonga Douglas kandi ubare kubana tureba GNTV releasing like afande musije
turi kumari nyanda kusima bagenzi banjye abana bo mu studio no kukira munonga umudinyi wetu afande mugisha muntu tikwenda gamba munonga hari ibintu byo mukoti tutineberagira abantu bagira ngo tubande beragira tineberagira tiko basagamba munonga hari ibintu byo mukoti konka na ningira ngo kuba bakwatira bushabantu fande mugisha muntu kunaraza movement akiri ubukota bukwata icyo wakubira no ndaba mukwate kashiba mukwata kuziri tikwena ko mukwate riya konka ni nyebuza gukwata kwata aho katini cyakoze kurego bakwatira busha kuko mukwata imishanga y'abasingire abo twate imishanga y'abasingire tigire mbabazi mbabazi za movement zikagire mbabazi za movement so kumukushika mu basasu bwa mara no mukoto kugira ngo imizango kandi twikiriza mwagisinga ije tubonere rero twegire mushi wahora gukira ikisiya ikindi cya kabiri niwe kinkwenda kushaba bagenzi banjye aba ngo bakore bayikirize ngo demokarasi ni nambazi ntambwene afande mugisha muntu yagira ati ngizere mu rumbarira akora program yanjye shenda abantu bakwagira kora tungiye 1% umanyiguriye abantu bako uriya kara tungiye 5% amanyiguriye abantu bamo hati mu mwenda kupushinga kaguru mwenda katunga mutanyo ntuyira abantu bazanyo 2% 1.0 nawe jagira tubaje bona shiwe bakwiba bona so munye naningira ngo muri kitso mbanga ibi dagara sargamba generation age movement stezara bunu babuze movement nengu ubwo no tumutugaze mugenzi wabo ibi barkweshongoro gworo dagarasi emyaka 25 mtwijaha ari kuvuga motoka yebei ndio mcya government that cannot be at stake. It is kongani wecho kugira ngo it is ikintu cyo kugira ngo uri mcya government kigwa kute nagmaje ati mcya government Douglas eja ne motoka yebei ha myaka 25 ponkesi sitiro hati we ukabwe shumbota habwencho tegesa abanyarwanda washitamaha okuwarigira umboro okiriyo mwana muto nabakaburugamo habwencho ndago ubworo bagumumboro abebembeze bebi ubutegeka aba opposition umurumbar nibakize abantu ubwiga bona legit be FDC legit be NUP legit be ANT nabagayiga kandi bo bagekererehi movement egere kw'abantu aboro konka description yo kuzo mu opposition nayo yakubera ubworo manyafana mana ngo umuntu akabire aryo mworo tubona kumenya umuntu bwe aryo opposition tikwe na opposition abo mworo konka bagira ngo government egikiza abantu uboro nabo bakabire baryo boro bagamba amazina bakabire baryo boro so bareke bagambira abantu kuba kugiga harango nabo bakabikara okay ntabwo niyo tumureba kunje nimbagambira indyo program zanyu ngira abantu tumukene uboro ntabwo nimbagambira ubwo kure abantu basima ukozerege mbarira nkajana bageti nyiro butebwangi kumutibuza kujya gusira umuntu kuko ni mumbugira ndabo mu byo gumwana raburi barike kumana mu itabantu numbayita ikizu cya opposition ya Africa nkoko afande muntu yagamba no kwereba hotel birabantu abantu abo abakuturikize bino bwenye nibareba aho babere bari nibareba aho barigire ayibo kuzana bagireba namwe nitwabuzamo manye bwashije nuje kureba inturi okay bo bari mnonga afande yendeza abantu Christmas tuzowaje no muntu rimwe nimbendeza Christmas nungi kandi nyenda kubahamiza abanyambarira n'aba region egi iba kweta Western region kurga Kakisoro nguriya leta yo tebekanisa ebugambo bya security kugira ngo trave Christmas egi abantu mugiyege bino bisinge nkabutosha yitwaha mbere bukuru tigira bizu nambwenu niyo ningamba na bakaba banje bara DC kabase kia persons ba security zabo ngo real okutubere tiri tubere ko twagumizamu
abantu bagira obusinge abo kumenyera empango ya NRM n'obusinge Okay. namanye kuba ndya abantu babano bagamba nibakusayizinga nibakuisagagwe nyongera ntamina nyona afande mugisha muntu kitwarwa niye twakika Okay. Well, no, afande mugisha muntu akatishireho what's your natural. Okay. no mara utakwenda kuruhuka nguma nagenda Okay. GNTV releasing King of Blood. Reka twendere na afande mugisha muntu ubugambo nka bubiri bushatu bwahamuheru genda usira. aho kikuntansa na James nensi nyingi zo kubona ureba ukareba zire ko busingi konka bakigumana bashwekerera nshobe batakuzishobora kibata umurimo go butagera busingi nyonka ntira kutaya mucharanja kana kwa African Development Bank Tunisia uko ikariense kutunguka ikaba ine security hatari mushuma hatari muchatar konka izo warmwe akara musheba kana mweta bwazizi yakayatamirwe umupolisi kazi ya mwake bijuma bi akana atunde bijuma fruits amuhanda ya mwihaho nekifuba umushaka yashire ya point irindira yo kweho masa yaza petrol yagura petrol ya jeshuka ya yosi umukatano Katari na Tunisi Yasia omukashesh Tunisi yona yimuka president yahunga charugayo chakwata Egypt yo kureba Mubaraka karje no mukaru akahireyo 95% nkeza bandi nabo barihireyo nibinje barihireza 90% so kuba kungambere namba mpuro ninje tubishabu tubaruri nambe zabo izaba Mubaraka izaba Bashiru izaba Mugabe bakabe yacenda manje ko uza kusimko hurihanga yahindu so ebintu byanamba nabyo mu bigenda ho mpora kuba bucinjiro buna kubwacu enamba ko kweri yenyini eriyo mazima yes aho ninchireza nayo konkejo namba ya neretwa ubwoba neretwa ugura abantu neretwa abantu kwenda kusigara hamugati netari namba ubwire kuburukika nagiraje ihamba rwatanisiba burumo into no kundi hangeri n'abariyo movement nito bariyo mu opposition iki twakorere kimwe ikitakabago mu ihango umyaka nkaganebe shana kwararo uwaturugira tukakorere impinduka yo busingi turi president Museveni nahumura naza mundijo muntu kitaha kiremera mbona bakene bamushunuka gumizamu warga yihangana rufa nakabu bakabashokera amesho ninga mitima ningo mbiteka teko icyo geno Museveni yakozere ikitaka koroho go ndijo wena utari kukirebe cyo ayine problem yayine imbeleza Christmas nungi mwena aba Oleva GNTV. Oleva GNTV. Mwami tugaye barokutayisa. Mwena rohanga bagerere mbabazi bahereze ubusinge n'ubugwaje omubiro kure ibi bya Christmas n'umwaka umusi gwabiri neta. Webari mnonga General Gregory Mugisha muntu oyera kandi bari mnonga no kubasa kwija kandi ukabani twerizoba bari mnonga commissioner afande James Mwesije bari mnonga Albert Nangumia hamwe na Douglas Asimwe yibinjira bari mnonga abantu batureba and Edgar Akampa nanye ahabwa program eji ngija kubendeza Christmas nungi abo kurokasha turu kwijana 2025 so cyangwa turi mu izoba renyiri ya Christmas ko kandi kongeraga kubahiga no kubagambira ngo kwerinda no kuguma umubumwe n'ikirungi mwe bari bitu ba GNTV abatera amasumu mwebare abatureba nanga batabasa kutera amasumu yebare management ebembirwe Dr Bishop Cyrus Tayebwa no mucyara wa Nicola Tayebwa ubare mnonga Claire kandi administrator witu n'abakozi batayibanje Tyson Apollo
Joseph hamwe n'abandi bona abanyine na Isaac mwe bari mnonga bakwasa kwa nimutureba kandi abagize kwenda kutebeka nsa program eji ninja kubaganira ngo GNTV izoba yakosha nyinshi kare no yes because twakakire mu isobera nyinshi kare so ibiroma 20 ebyo kwezi ku 12 umwaka wa 2020 nubwo twabantu tuzaha yanka GNTV so ntubantu simyaka ena urwa gatanu konga tuine Thanksgiving kandi jeho ahasandi nahabwe cyo mwaba muri yokwe uje tusime mukama tumwebaze kandi aho umwana murebera bafande muntu amamurebera ba commissioner abamurebera twena no kutatu twa program agana mane kitekateko cha Bishop Dr. Silas Tayebwe no kubasa kubasiyaho ubuhereza nkobose tubasimira kimwe abakwatandise nitwe ntubasima bari no mutushagika kandi tugira guma ntubahiga mugume no businge kandi mukababara